Kita akan membersihkan mainan nih teman-teman. Ini dalam ember warna hijau airnya nih teman-teman. Ini ada macam-macam nih, ada sapi. Besar sekali badannya ya. Ada Tyrannosaurus Rex. Wow, seram. Ada kuda teman-teman. Oh, cantik sekali nih teman-teman. Ini Hadrosaurus. Ada singa. Pohon palem. Harimau teman-teman. Ada Triceratops. Wow. Ini apa lagi nih? Oh, sama teman-teman. Triceratops juga. Ini namanya Stegosaurus teman-teman. Seperti ini gambar Stegosaurusnya. Compsognathus teman-teman. Ini hewan kecil ini sepertinya nih. Ini dia kecil ini. Velociraptor teman-teman. Hewan kecil juga ini sepertinya. Ada Brachiosaurus teman-teman. Leher panjang dia. Panjang sekali lehernya ya.
Ada Stegosaurus. Oh, T-Rex lagi teman-teman, Tyrannosaurus Rex. Ini Hadrosaurus teman-teman. Kita cek dulu masih ada enggak. Oke, udah habis. Saatnya kita bersihkan ya teman-teman. Kita pindahkan ke ember. Satu-satu kita bersihkan. Seperti ini dia.